Saya Hana, perawat kandungan. Saya akan melakukan edukasi tentang penyakit TB. Nanti waktunya sekitar 10 sampai 15 menit. Bersedia, nggih? Nggih. Yuk, tanda tangan sini. Apa itu TBC? TBC itu adalah penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis yang menyerang paru-paru. Jadi paru-paru itu kena infeksi. Gejalanya itu batuk, bisa batuk keluar darah selama lebih dari 2 minggu, terusan sesak nafas, nafsu makan berubah, berat badan menurun. Itu menurun, Bu. Nafsu makan menurun, Untuk selanjutnya, untuk pencegahannya itu gunakan masker, cuci tangan, etika batuk yang benar, minum obat racun terus sama ada olahraga, jalan-jalan kecil, terus tidak merokok, makan bergizi. Kalau di rumah itu harus ada ventilasi yang cukup, harus berjemur di pagi hari. Terus kalau ini untuk anak-anak harus pakai BCG. Untuk yang berikutnya yaitu tentang cuci tangan dan etika batuk. Cuci tangan nanti bisa dipraktikkan 6 langkah cuci tangan sama etika batuk yang benar, ya Bu. Gunakan masker atau tutup seperti ini, bisa tutup mulut pakai tisu, nanti dibuang bisa. Terus jangan lupa cuci tangan. Untuk video etika batuk bisa ditonton. Yang pertama pakai tisu, pakai tisu dibuang tempat sampah. Yang kedua pakai lengan bagian dalam, muatan Ibu. Terus yang ketiga pakai masker, jangan lupa cuci tangan seperti itu, jadi tetap bersih, tetap Ibu dipakai yang benar maskernya. Ibu. Ini nanti disimpan buat dibaca-baca, dibaca-baca